Forum for Protection of Heritage of 23 Unsung Heroes 1891 Andaman Chapter da Sinduna Chamakuntra Marirak Suba Exile Day Thouram Pangthoknaba Imphal gi Betaken Transit Park ki Makha Thangba Rom da Ladiba Memorial Complex of Exiled Heroes of Anglo Manipur War 1891 da Pangthokpa Thouram aduga mari lenana Forum for Protection of Heritage of 23 Unsung Heroes 1891 Andaman Chapter ki convener Chongtham Tombana Hai Lising Amachanipan Marifudara Mathoigi Anglo Manipur War da Lamdam Asigidamak Miyoi Kaya Amana Thawai Thaki Asok Apan Kaya Nanki Amadi Ningthau Kula Chandra Yauna Miyoi Kunithoi Andamani Kobar da Leiba Kalapani Jail da Punsi Chupaki Fadok Funki Mahak Nahai Birtiken Transit Thangal General Pauna Brazava Sinachingba Akhanaba athouba Singasi Natana Miyamna Lanfam Maduda Chapchana Mathaudang Utkiba Unsung Heroes Kaya Miyamgi Oiba Pambakta Ningsing Numit Oina Thamdana Lady Tombana Makatara Dunahai Ngasi Forum Masina Exile Day Haina Pangthoknaba Ningsing Thouram Asigumna Lengak na Lanfamaduda British Lengak na Andaman Nicobar Island gi Kalapani Jail da Loi Thaduna Maramdamda Hanba Fangdana Thawai Thakiba athouba kulhumdoigi Ningsing Thouram State ki Thakta Sakhangduna Pangthoknaba Honabinaba Appeal Tauki Manipur da ising amaga chanipan marfu mathoida chongna khiba lan aduda leba asigi mama leba ningba miya kiana magi changna changarka ki nantam da thawai thaki sopan nangda pharaga kasim thang da thamki adu kaya amana makoi yam tamaba akoi Andaman Nicobar Island da loi thadana mapunse ki loi thagre hai ba lan da chamana equally akoi gi thawai kathokna thagiba maram nanda lei phangidaba akoi aroi ba jahib si mapa leba ka tagraba adugumba kulhum doi adudi ngasi bokta public domain da leitamna maro wariga miya no moi masak khangnadriba ata makoi tingse public domain da lahan bai bese government na makoi gi demakta ningsing na ama akoi na thamjari exile day se tham asidi smain tor thambiraga amon nami thambiraga pangtokna torraga di hairiba thauba sing se public domain da lakani habesi akoi sina thase loinana moibul loi thagi mom Andaman Nicobar Island da akoi thauba sing sigi khubam mamtang sidalai riba khubam siga chap manaba khubam mama thambina ba akoi asi akoi apamba Oi, aduga sada nauda mayam sigi, descendant mayam sigi, aduga forum ki members singi oiba, masih apamba, aduni.